Siwmai sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff yn iach. Diolch yn fawr am ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, ydym mynd i barhau gyda'r datblygiad o llyfrgell ar gyfer cod ysgrifenwyd yn y iaith PHP, sydd yn dilyn yr safonau ar gyfer yr rhywle pecyn PHP cyfansodwr. Felly, i datblygu y llyfrgell sydd yn dirweddol yn sgript sydd yn rhedeg fel gorchymyn oddi wrth rhyw digwyddiad penodedig oddi wrth yr gorchymyn ar gyfer y rheoliwr pecyn PHP cyfansodwr. Mae angen i ni i datblygu y llyfrgell neu y cod tarddiad ar gyfer y llyfrgell fel llyfrgell defnyddiwyd i mewn rhyw eddol neu taflun ar gyfer rhyw meddalwedd arall, ac fan yma ydyn ni'n yn datblygu neu defnyddio y prif eddol neu prif pregell ar gyfer hyn sydd yn galw prawf 1, ond mae'r hyn ddim ond serch prawfholi ar gyfer y llyfrgell. Yn ddirweddol ydyn ni'n defnyddio yr prawf 1 i datblygu y llyfrgell sydd yn galw dechreuo'r ffeiliau neu yn Saesnig starter files sydd yn ei lleoli fel un o'r dibyniadau ar gyfer yr eddol prawf 1, ac oherwydd hyn mae'n yn ei lleoliwyd dan yr is-pregell o'r machnatwr, dan yr enw o'r machnatwr, dan yr enw o'r pecyn neu llyfrgell, ac wedyn dan yr pregell gyda'r enw srec ar gyfer y cortaddiad. Ac felly, os ydyn yn rhestru y cymwysiad o pregellwn fel hyn, a dyma'r ffeil cortaddiad ar gyfer y dosbarth dechreuo'r ffeiliau gyda'r un enw fel y dosbarth, ac hefyd gyda'r un rhylliadaeth ar gyfer y dosbarth sydd yn dilyn yr aberiad yn y datblygiad o'r rhaglenni gwrthrych wynebiedig. Felly, os ydyn yn agor yr ffail i'w olygu fe fel hyn, ac felly ar y brig o'r ffail mae gyda ni y rhestro beth i'w wneud, dim ond un doddiad ar y foment i creu yr ffail ar gyfer yr newid llofnodiad. Felly, yn fy meddwl i, mae'r y cymwysiad ar gyfer y ffail hwn yr un peth fel y cymwysiad i mewn yn yr rhanbarth cyflawyd yn y pyniad fan yma sydd yn llofnodi yr dodiadau neu itemau wedi eu cyflawhau ar gyfer yr llyfrgell neu cortaddiad hwn. Felly, os ydyn eisiau i creu yr ffail ar gyfer yr llofnodiadau ar gyfer y newidau yn yr cortaddiad, dwi'n meddwl mae'n dim ond angen i cystrawn ni trwy'r ffeil cortaddiad fan yma ar gyfer y dosbarth i archwilio ar gyfer y rhanbarth hwn, ac wedyn i allynu mas y rhanbarth hwn, ac wedyn i'w ysgrifennu i mewn yn yr ffeil yr llofnodiadau newidiau. Felly, ar gyfer hyn, tuag at y welod o'r ffeil, dwi'n wedi creu y rhanbarth newydd ar gyfer yr amdrin ar ffeil ar gyfer y llofnodiadau o'r newidiau, oherwydd ydyn yn allynu yr llofnodiadau o'r newidiau oddi wrth yr peniad sy'n wyd mas o'r ffeil cortaddiad ar gyfer y dosbarth. Yn gyntaf mae angen i ni ar llinell 237 i wirio
ydy ffeil codtariad ar gyfer dosbarth bodoli, ac os nid ydy, I allwennu y neges gwallt fel hyn, sydd yn dweud, ni elliad dod I hyd, neu canfod ffeil ar gyfer y dosbarth, atolwg, creuwch y ffeil yma, ac mewn ysod rhanbarth wedi ei swybu mas yn dechrau gyda'r llinell stwnch gwagle newid llofnodiad ac yn diweddu gyda'r llinell sydd yn cynnwys am leiaf 10 arwyddnod cyfartalu. Wedyn, yn yr amrysmig os yn amgen, ar y llinell 240 ydyn yn darllen ochr cymwysiad o'r ffeil yma I mewn i'r ffwythiant I ffrwydro ac mae'r hyn yn ffrwydro neu holltir yr holl ffeiliau I mewn I llinellau gyda'r arwyddnod y llinell newydd fel yr gwahanwr o'r chresau ac wedyn rydyn yn dolennu drwy'r holl dillad fan yma ac wedyn ar yr llinell 241 rydyn yn rhedeg yr ffwythiant I drasio y llinell yn geri eraill I odynnu unrhyw arwyddnod gofod fel y tab neu y gwagle oddi wrth y llinell hon, fel ar y llinell 242 rydyn yn gallu prawf holi yn wirioneddol ar gyfer yr cymwysiad o'r llinell a ydy fe yn cyfartalu i'r llinell stwnch gwagle newid llofnodiad ac wedyn os ydy I ambenodi y gwerth I mewn yn yr amrywiolyn bwliaidd $B newid llofnodiad I fod yn cyfartal I 1 sef I fod yn wir ac wedi os ydy yn wir I cydadodi y llinell cyfredol I mewn i'r amrywiolyn $L newid llofnodiad llinell gyda'r arwyddnod llinell newydd ar yr derfyn ac wedyn ar llinell 245 os nad ydy'r newid llofnodiad yn cyfartalu i'r llinell stwnch gwagle newid log neu newid llofnodiad wedyn os ydy ei yn cydgyfelybu gyda'r patrwm mynediadau rheolaidd o 10 arwyddnod cyfartal wedyn I torri allan o'r doleniad yn gwbl ac wedyn ar ôl y doleniad ar llinell 253 I ysgrifennu yr holl cymwysiad o'r amrywiolyn $L newid llofnodiad llinell I mewn i'r ffeil yn y prif lythrennau newid llofnodiad pwynt yn y bach lythrennau MD Nawr, os rydyn yn ychydig y ffeil fel yma, ac wedyn ar ochr dde, os rydyn yn rhedeg ar gorchymyn cyfansoddwr pwynt far, gwagle, ac wedyn I rhedeg yr sgript gwagle, ac wedyn yr enw'r o digwyddiad I rhedeg y sgript sef ar ôl cyflwr, gorchymyn. Nawr, os ydyn yn cydadodi y cymwysiad o'r ffail newid llofnodiad fel hyn, felly mae'r hyn yn gwag ac mae'r cymwysiad o'r ffail clywed llofnodiad yn wag oherwydd yr proffoliad ar llinell 245 os ydy'r cyffalybiaeth o'r patrwm o 10 cyfartalu nod yn cyflawni rydyn yn torri allan o'r doleniad I darllen yr ffail felly mae'r hyn yn ystyru os mae'r unrhyw llinell gyda'r 10 cyfartalu nod yno fe cyn enghraifft y llinell gyda'r stwnch gwagle newid llofnodiad
fe fydd yr holl doleniad yn derfynnu. Felly mae angen i ni I mewnysod yr amod ychwanegol I mewn yn y profholiad hwn, sef os ydy'r cydgyfalibaeth o'r 10 cyfartaledd nod yn cyflawni ar amrywolyn $B newid llofnod yn wir wedyn I torri allan o'r dyluniad. Felly nawr os ydyn yn achub fel ac yn alredig yr gorchymyn, nawr mae gyda ni neges gwell arall sydd yn dweud archynech 250 gwerth nid prefiadig yn ei cyfarfywyd. Ac felly os ydyn yn edrych ar y llinell 250 fan yma ar gyfer yr arwyddnodau I cydadodi, dwi'n yn defnyddio yr arwyddnodau yn yr iaith JavaScript yn ytrach na PHP, felly mae angen I fod fel hyn, llan atal nod, wedyn cyfartaledd nod I fod yn yr iaith PHP, felly os yr nawr yn ychydig y ffeil ac yn alrhedeg. Nawr os ydyn yn cydadodi yr ffeil newid llofnodiad. A dyna ni. Dyma'r agwynsiad o'r ffeil yn y prif lythrennau newid llofnod .md. Nawr, ydyn yn gallu symud yr dodiad I creu yr ffeil newid llofnodiad I mewn oddi wrth yr rhestr o bethau wneud i'r rhestr o bethau cyfahawyd fel hyn. Nawr, dwi'n meddwl mae'r cod yn digon da I uwchlwytho i'r cadrfa, ond cyn hynny, oherwydd ydyn yn dal yn yr eddl ar gyfer app neu wefan arall, sef prawf 1 yn ytrach na yr eddl ar gyfer yr llyfrgell, sef dechreuo'r ffeiliau, mae angen I ni I alsgrifio yr cod datblygwyd yn ôl I mewn i'r eddl neu taflun go iawn ar gyfer yr llyfrgell hon, sef dechreuo'r ffeiliau. Felly ar y ochr chwith, os ydyn yn gadael y ffeil, ac wedyn os ydyn yn alsgrifio yr ffeil ar gyfer y codtodiad ar gyfer y dosbarth dechreuo'r ffeiliau, fan yma, i'r pegell yn ei eddl ei hunain go iawn fel hyn, mae'r arwyddnod tilde dim ond talferiad ar gyfer yr llyfr i'r pegell cartref y defnyddiwr, sef blaen slaes cartref blaen slaes 1, ac wedyn mae'r llewliad o'r eddl ar gyfer yr llyfrgell dechreuo'r ffeiliau dan yr is-pegell PHP ac wedyn starter neu dechreuo'r cysylltnod ffeiliau fel hyn, ac wedyn union yn y fe mae gyda ni yr pregell ar gyfer y codtadiad, sef srec. Nawr os ydyn ni'n pwyso ar y bottom dodiad, a dyna ni. Hefyd, os ydyn ni'n mynd I uwchlwytho y pecyn i'r cadwfa ar-lein, mae'n ein defnyddio hefyd I fod gyda ni y ffeiliau cysylltiedig gyda'r eddl, enghraifft y ffeiliau ar gyfer y trydded ac hefyd y darllenwch fi ac ati. Felly, fan yma, dwi'n yn rhyfedd, a ydyn ni yn gallu defnyddio y swyddogaeth oddi wrth y llyfrgell hwn, sef yr dechreuo'r ffeiliau, I creu yr ffeiliau hyn ar gyfer ei eddl ei hun go iawn. Wel, cawn ni'n gweld. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae angen I ni I alysgrifio y llyfrgell fel pecyn dan yr is-pegell machnatwr fan yma I mewn i'r is-pegell machnatwr yn ei eddl neu taflun go iawn hefyd fel hyn. Mae angen I defnyddio y banner na mynd R, F
R I arddegau mae'r hyn angen I fod yn al cylledig, sef I rhedeg yn al cylledig I lawr yr is-bigellau, ac mae'r lythren F yn arddegau mae'r hyn yn angen I gorfodi yr alsgrifiad os mae unrhyw plegell neu ffel gyda'r un enw yn bodoli yn eisoes o'r blaen. Na'r os ydyn ni'n yn pwyso ar y botwm doddiad I ysgrifio yr is-plegell ar gyfer y magnator INL 28 I mewn dan yr is-plegell ar gyfer y magnator yn yr eddol go iawn ar gyfer y llyfrgell dechreuo'r ffeliau fel hyn. A dyna ni. Na'r os ydyn yn bolleio i'r plegell go iawn ar y gyfer fel hyn, mae angen I ni I amnewid yr ffail gosodiedig, sef yr ffail cyfansoddwr .json fel hyn. Ac wedyn ar gyfer hyn, rydyn yn gallu cymharu fe gyda'r un yn yr eddol prawf 1 fel hyn. Felly ar ochr chwith yn yr ffel ar gyfer yr llyfrgell yn ei eddol go iawn, mae eisoes gyda ni yn yr gosodiad ar gyfer PSR 4 ac hefyd wedyn yr enw gofod INL 28 dechreuo'r ffeiliau yr plegell o SRX. Felly, dwi'n meddwl does dim angen I ychwanegu y dodiad fan yma ar ochr dde, oherwydd mae'r hyn yn defnyddio yr un enw gofod yn gysyllт. Felly, nawr os ydyn yn edrych ar yr gosodiad ar gyfer y sgriptiau, mae'r dosbarth a'r ffythiant oddi wrth yr dosbarth yn cael ei rhedeg ar yr digwyddiad ar ôl cyflwr gorchymyn, ond ar yr eddol go iawn ar ochr chwith, mae'r hyn yn ar ôl cychwyneddio gorchymyn. Felly, ar gyfer y rhesymau eisoes rhywbethwyd, sef oherwydd fe fydd y gorchymyn cychwyneddio yn hollol gor ysgrifennu y data I mewn yn yr ffel gosodiedig, mae'n yn well I defnyddio y digwyddiad ar ôl y gorchymyn cyflwr yn adrach na hychwyneddio fel hyn. Nawr, dwi'n meddwl mae hyn yn edrych yn digon, felly os ydyn yn achub y ffeil ac yn rhestru y gymwysiad o'r plegell. Nawr, a fydd yr llyfrgell yn rhedeg yn llwyddiannus ar ei hunain. Wel, cawn ni'n gweld. Os ydyn ni'n ymwybyddu ar gorchymyn ar gyfer yr creu pecyn PHP cyfansoddwr .var gwaglau, rhedeg gysylltnod sgript gwaglau, ac wedyn y digwyddiad ar ôl cyflwr gorchymyn fel hyn. Wel, does dim unrhyw neges gwall. Nawr, os ydyn ni'n rhestru y gymwysiad o'r plegell, a dyna ni. Dyma'r ffeiliau ychwanegol, sef ar gyfer yr cyd-ymrodiad, ar gyfer y newid llofnodiad, ar gyfer y twydded, ac hefyd ar gyfer y darllenwch fi. Anglyn ar cordtadiad, ydy hyn yn dal yn anllygredwyd. Wel, os ydyn ni'n edrych arno fe, fel hyn, mae'n edrych
yn iawn. Felly os ydyn nawr yn edrych ar yr darganfod oedd dim ond nawr wedi ei creuwyd. Mae yn edrych yn iawn gyda'r enwau gyfer ar gyfer yn gyntaf y magnator ac hefyd yr enw o dosbarth. Beth am y drwydded? Mae'r ffurfiadaeth o'r blwyddyn yn edrych yn iawn. Beth am yr newid llofnodiad? Mae'n edrych yn iawn hefyd. Beth am yr kit ymroddiad? Mae'n edrych yn iawn hefyd. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i dacluso y gwybodaeth yn yr ffeiliau hyn, ac wedyn rydyn ni'n barod i uwchlwytho yn gyntaf i github ac wedyn i'r cadwrfa packagist.org neu y Saesnig packagist neu packagist.org. Nawr, dwi'n wedi ychwanegu yr destun disgrifiad ar y gyfer sydd yn dweud mae'r hyn yn offeryn syml sydd yn ei rhedeg ar ôl yr gorchymyn cyfansodwr i gychwynyddio sydd yn creu yr ffeiliau hanfodol dechreuedig ar gyfer erthel, sef yr cod tardiad PHP ar gyfer yr dosbarth, yr ffeil ar gyfer y darllenwch yr ffeil ar gyfer y trwydded, yr ffeil ar gyfer y kit ymroddiad, ac hefyd yr ffeil ar gyfer y newid llofnodiad. Ac hefyd ar y llinell 8 mae'n dweud mae'n hyn yn ei proffolyd hyd at PHP 7, ond fe ddylai ein yn kit weithredadol gyda'r PHP 5.3 neu uchod. Ynglŷn â'r weddill o'r ffail, mae'n edrych yn iawn. Felly nawr os ydyn ni'n yn rhybuddio i'r ffeil ar gyfer yr trwydded, mae'n edrych yn iawn. Nawr ynglŷn â'r ffeil ar gyfer yr newid llofnodiad, nawr dwi'n meddwl ydyn nhw'n gallu gyda ni mas yr rhanbarth ar gyfer yr newidwyd ac hefyd ar gyfer y trwyswyd fel hyn. Ac dwi'n meddwl mae'r hyn nawr yn edrych yn iawn. Nawr os ydyn yn rhybuddio i'r ffeil ar gyfer yr kit ymroddiad, ynglŷn â'r darganiad, ynglŷn â'r safon PSR2, mae'r lythrennau PSR yn cynrychioli y geiriau yn Saesnig PHP Standard Recommendation neu argymelliad safon PHP. Felly os ydyn yn edrych ar yr manylion ynglŷn â'r PSR2, mae'r safon hwn yn berthnasol i'r arddull o'r codio. Ac wedyn os ydyn yn edrych ar yr manylion ar gyfer y PSR4, mae'r hwn yn berthnasol i'r safon o hunan llwythiad o llyfrgelloedd. Felly, nid ydy'r dau ohonynt yn larpio dros ei gilydd. Felly os ydyn mynd i edrych
am y manylion ar gyfer y PSR2. Nawr maen nhw'n dweud, ers 2019, y 10fed o mis Awst, mae'r PSR2 wedi ei nodwyd fel anghymeradwyd. Felly mae'r PSR12 nawr yn ei argymellwyd fel yr amgen. Felly dyma'r arddull codio ar gyfer y PSR2, sef argymelliad safon PHP. A dyma'r enghraifft o'r arddull. Nawr, os ydyn yn edrych ar yr PSR12, dyma'r y bras olwg, a dyma'r enghraifft. Felly, ar gyfer y llinell 23 ar y ochr chwith, dwi'n mynd i amnewid. Hyn yn ychydig, dwi'n mynd i dweud fe ddylai neu angenrhaid yr codadad yn dilyn y safon PSR2 neu PSR12 fel hyn. Nawr dwi'n gallu allu byffel, ac nawr dwi'n meddwl yr hyn yn barod i uwchwytho. Yn gyntaf, yn y cadwfa GitHub, mae angen i creu y cadwfa ar gyfer yr eddl hwn, sef dechreuo'r ffeiliau. Felly, mae'n angen i morlleio i'r tab ar gyfer y cadwfawdd fan yma, ac wedyn i clicio ar y botwm newydd. Wedyn mae hyn yn galw dechreuo'r ffeiliau. Ar gyfer y disgrifiad, mae'r hyn yn sgript PHP ar gyfer cyfansoddwr i creu yr ffeiliau dechreuedig ar gyfer eddl neu taflun. Ynglyn â'r trydded, mae'r hyn yn MET. Ynglyn â'r ffeil i hyfforddiannu yr meddywedd gyd i anwybyddu rhyw ffeil neu pregill, fy'n yn gallu gwneud hyn nawr ar ochr chwith. Felly, yn yr pregill ar gyfer yr eddl, dwi'n yn gallu creu yr ffeil gyda enw point ec i t i ec n o r e fel hyn, ac wedyn dwi'n yn gallu mymbynnu yr pregill i anwybyddu, sef machnatwr, ac wedyn i allu byffel. A dyna ni i gyd. A dyna'r y ffeil fan yma. Nawr, ar y ochr dde, dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu clicio ar y botwm i creu yr cadwrfa fel hyn. Felly nawr, mae angen i ni i wthio i fyny yr eddl i'r cadwrfa ar yr GitHub. Felly, mae'r dudalen wefan yn esbonio y rhywbyddiad hwn. Yn gyntaf, mae angen i creu yr cadwrfa sydd wedi ei cwblhau. Wedyn, mae angen i morlleio i'r plegell cyfredol ar gyfer yr eddl lleol, sydd fan yma ar ochr de ar hyn wedi ei cwblhau. Wedyn, mae angen i gychwyneddu yr cyfeiriadur lleol fel yr cadwrfa git trwy fe'n fyny y gorchymyn git gwaglau gair Saesnig init neu cychwyneddio, ac wedyn namen b, ac wedyn gair Saesnig main neu prif fel hyn.
Nawr mae angen I ychwanegu yr ffeiliau a byggellau imiwn yn yr cadwrfa leol fel hyn. Git, gwaglau, gair Saesnig, ychwanegu, gwaglau, llawn atalnod. Nawr mae'n angen I amrymo y ffeiliau I gyd trwy defnyddio y gorchymyn git, gwaglau, y Saesnig commit neu amrymo, ac wedyn namin M, ac wedyn y disgrifiad enghraifft gair Saesnig first commit neu gyntaf amrymiad. Ac wedyn mae'n angen I dod o hyd o'r cyfeiriad URL ar gyfer yr cadwrfa github angysbell. Felly ar gyfer hyn mae'n angen I ddethol y cyfeiriad URL ar gyfer yr cadwrfa imiwn yn yr wefan git ar gyfer y cadwrfa ar gyfer yr ethol hwn. Fel hyn. Nawr mae angen I penodi yr cyfeiriad URL ar gyfer yr cadwrfa'r github angysbell fel hyn, sef git gwaglau, gair Saesnig remote angysbell, gair Saesnig add ychwanegu, gair Saesnig origin, cychwyn fan, ac wedyn yr cyfeiriad URL, sydd angen i'w lido I mewn fel hyn. Ac wedyn, mae'n angen I ni I atodi yr terfyniad pwynt .get, pwynt git, ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. A dyna ni. Nawr mae angen I wirioneddu yr cyfeiriad angysbell gyda'r gorchymyn git gwaglau, y Saesnig remote neu angysbell, gwaglau, namin fi, a dyna ni. Nawr mae angen I wthio yr ethol I fyny i'r cadwrfa angysbell trwy'r gorchymyn git gwaglau, y Saesnig push neu wthio, y Saesnig origin neu cychwyn fa, ac wedyn y Saesnig main neu prif, ac wedyn doddiad. Ac wedyn mae angen I mewnbynnu yr enw defnyddiwr. Ac wedyn mae'n angen I mewnbynnu cyfrinair sydd nid yr un I lofnodi imiwn I github, ond yr un gynhadlwyd fel token personol. Felly os yr un yn mochleio i'r cyfrif ar gyfer github, ac wedyn I dewis y gosodiadau neu ffurfiadau. Ac wedyn, os yr un yn mochleio I lawr i'r ffurfiadau neu gosodiadau ar gyfer y datblygwr, ac wedyn os yr un yn dewis y tokenau mynediad personol, dyma'r ble yr un yn gallu gynedlu token newydd. Felly dwi'n wedi gwneud hyn o'r blaen, felly nawr mae angen I mi dim ond I lido I mewn y token mynediad personol oedd gynhedlwyd o'r blaen, fel hyn. Felly os yr un yn rhedeg ar y ochr dde a gorchymyn git, ac wedyn yr dewisiad Saesnig push neu wthio, ac wedyn namin Saesnig help neu cymorth. Felly os yr un yn torchi I lawr i'r gwybodaeth anglin ar namin F ar gyfer dewisiad Saesnig push neu wthio, mae'r hyn yn gwneud yr gwrthiad yn gorfodiedig. Felly nawr, os yr un yn alredig
un gorchymyn o'r blaen, ond gyda'r dewisiad namin F, a bydd hyn yn gweithio. Wel, cawn ni'n gweld. Unwaith eto, mae'n angen I lido yr tocyn mynediad personol. A dyna ni. Mae'n edrych yn llwyddiannus. Nawr, os ydyn yn marcio unwaith eto i'r un cadw'r fa fel o'r blaen, sef dechreuo'r ffeiliau, ac wedyn I dewis I edrych ar y cod, a dyna ni. Nawr, y cam nesaf yw I darymostong yr eddol I mewn i'r cadw fa, y Saesnig packagist neu peccynydd.org. Ac nawr dwi'n yn clicio ar y tri bar ar yr cornel ar y brig D, ac wedyn dwi'n mynd I clicio ar dewisiad I darymostong fan yma. Ac nawr, mae angen I mi I lido mewn yr cyfeiriad URL ar gyfer y cadwfar ar github. Unwaith eto mae'n angen I ni I dethol y cyfeiriad ar y bar cyfeiriad fan yma. Ac wedyn I dewis I alsgrifio. Ac wedyn I lido mewn. Ac wedyn I clicio ar y botwm I wirio. A dyna ni. Nawr mae angen I clicio ar y botwm I darymostong. A dyna ni. Nawr, anglyn ar neges yn yr adael gorff orleowyd fan yma. Mae'n dweud mae'n angen I sefydlu yn fyny yr bach github ar gyfer yr gair Saesnig packagist neu peccynydd fel y caffo ei diwyddarid pryd bynnag ydyn yn gweithio i'r github. Felly, ar gyfer hyn, yn y cadwrfa ar gyfer yr eddil, sef dechreuo'r ffeiliau, mae angen I ni I clicio ar yr 3 dot ar y ochr dde fan yma, ac wedyn I dewis ffurfyddau neu gosodiadau, ac wedyn I dewis ar y ochr chwith yr wefan bachau, neu fan yma, ac wedyn mae'n angen I ychwanegu wefan fach fan yma. Wedyn ar y ochr dde, os ydyn yn clicio ar yr cysylltiad ar gyfer github bach fan yma. Felly ar gyfer yr URL, yr tali llwyth, mae angen I alsgrifio yr un fan yma, ac wedyn I alsgrifio, ac wedyn I lido mewn, fel hyn. Anglyn ar fath o gymwysiad, mae'r hyn yn gymwysiad JSON. Anglyn ar cyfrinach, mae angen I clicio ar yr cysylltiad fan yma, sef yr un fan yma. Anglyn ar pa un o'r digwyddiadau, dim ond y gwthiad yw digon. Nawr rydyn yn gallu clicio ar y botwm I ychwanegu yr wefan fach. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn dadebru y dudalen fan yma ar gyfer yr eddil ar gyfer y pecyn ar y cadwrfa ar y gair Saesnig packagist neu peccynydd, mae'r neges yn yr ardal goroliwyd wedi ei diflannu. Nawr, ar y ochr dde, os ydyn yn torchi I lawr y dudalen i'r gwybodaeth anglyn ar eddil hwn, a dyma'r ardal ar gyfer yr darllenwch fi sydd yn edrych yn iawn. Wedyn, os ydyn yn clicio ar yr newid llofnodiad fel hyn, mae'n edrych yn iawn. Beth am yr amroddiad neu cyd-amroddiad?
Maen nhw'n edrych yn iawn hefyd. Beth am y trwydded? Maen nhw'n edrych yn iawn hefyd. Felly, dyna ni I gyd. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn eich darllengrod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.